Ado tukang panjek karambia, kalau taambiak dinyo karambia 10, ciek dinyo baru. Taambiak 20, duo, taambiak 100, ah, 10. Iya kan? Nyo sadang manjek mah. Kalau dapek karambia 100, ko dapek den 10, den jua karambia 10 ko, den bali induak ayam. Induak ayam ko banyak batalua baranak, den balian ka kambiang. Kambiang ko baranak-baranak, den balian ka kabau. Kabau ko den tukaan jo kudo. Kudo ko maha haragonyo. Lah tajua lo kudo banyak ko, den bali Toyota Innova. Hanyo sadang mamuta tampuak karambia tampek nan tinggi tu, lah tabayang dinyo Innova nyo bao dek karambia tu jatuah. Patah pinggang tu tibo tu. Artinyo kalau panjang angan, nah, angan ingin memiliki, bisikan warahmatullahi wabarakatuh. Nan kito hormati Bapak Panitia Subang, ya. Sungai Tanang Baralek Gadang. Ketua panitia yang diprakarsai oleh anak-anak muda. Yang kita hormati Ustadz pembimbing acara, Inyiak Wali Nagari yang masih sangat muda, cucu saya Muhammad Yahya, Inyiak Wali Jorong, Ketua Bamus, dan seluruh pemuka masyarakat yang hadir di musala kita ini. Jadi, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Di ma duduaknyo tu, Pak Ustaz? Tu itu. Nan datang kamari kini ko sajak tadi, sampai nanti tibo lo di rumah, malaikat mandoaan awak. Itu wirid bedanyo di rumah ibadat jo di lapangan. Doanyo duo sajo. Karano malaikat tu tahu bahaso manusia ko, nan ka kayo, nan ka miskin, nan ka panjang umua, nan ka pendek umua, itulah diagiah tahu dek Allah ka inyo. Iya kan? Sia nan ka mati satangah jam lai, itulah tahu malaikat tu. Nyo tingga datang maambiak angok sajo lai. Jadi doa malaikat tu, itu menggembirakan awak. Atau, partamo doanyo, "Ya Allah, ampunilah doso jamaah nan datang mandanga kaji tu ah." Ha, itu doanyo. Doa nan kaduo, masuaklah nyo ka dalam sarugo. Ba mangko ndak kayo awaknyo doa, Ustaz? Kayo tu lah ado takdir. Ndak bisa dicari. Urang kayo ingin bansaik, Pak, ndak bisa doh. Kayo jo nyo baliak. Ado urang nan lah mauji tu, ado Abdurrahman bin Auf namonyo. Itu sahabat nan kayo dijamin lo masuak sarugo. Ko sudah bansaik masuak narako lo. Nyo kayo dijamin lo masuak sarugo. Suatu kali Nabi bersabda, "Urang kayo di dunia ko talambek masuak sarugo 40 tahun, walaupun nyo dijamin masuak sarugo," cek. Cameh Abdurrahman bin Auf ko. Mandoanyo ka Allah, "Bansaiklah ambo, ya Allah. Ndak lanteh angan ambo kalau ditundo masuak sarugo tu." Kenapa dia minta itu? Karena kesenangan, ketenangan, ketenteraman bisa didapat oleh manusia kalau dia masuk surga. Bara nan kayo urang di dunia ko ndak tanang doh, Pak. Ado urang kayo untuak maetong pitih ndak cukuik wakatu. Lah baupan tu. Lai ado gunonyo lai tu? Untuak paetong pitih ndak cukuik wakatu. Kiro-kiro lai ado ndak pitih tu di dalam memorinyo sadonyo? Indak, dicilok sabagian, ndak tahu kanyo tu. Urang banyak pitih tu. Ha, jadi, pabilo awak sanang masuak sarugo, ha, itu nan dimintaan dek Allah ka urang nan mandanga kaji. Yang masuaklah urang tu ka sarugo, ya Allah. Ya kan? Ibu-ibu ingin ndak masuak sarugo? Bara urang? Ya kan? Kasadonyo kami urang Sungai Tanang ko, ya Allah, masuaklah kami ka sarugo. Bab itu, iman kami tanang, takwa kami tanang, di rumah tanggo kami tanang, ndak ado kami basiheboh. Kami jo suami kami ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak, indak samo dicari, lai samo dimakan. Iya kan? Masuaklah kami urang nan tanang-tanang ko ka dalam sarugo, ya Allah. Ya kan? Ha, untuak masuak sarugo tu baa? Pertama, kaum muslimin, kita taat kepada Allah dan taat kepada Rasul dan cari redanya. Ya kan? Ah, dalam iduik kito bakampuang, banagari, ibu-ibu dan bapak-bapak, kan adaik namonyo di urang awak. Ya kan? Yang adat itu kaum muslimin ndak sadonyo mutlak sarupo agamo. Atu mangko ado adaik nan diadaikkan, ado adaik nan taradaik, ado adat istiadat, ado nan sabana adat. Ya kan? Nah, adaik tu salingka nagari, cupak sapanjang batuang. Adaik urang Sungai Tanang ndak bisa dipasoan ka urang Baso. Iya kan? Nyo samo adaik Minang, tapi ndak bisa, babeda. Ambo madiri alek badatuak dulu di Guguak ko, Pak. Jadi datuak bara nan banyak tu, sampai jo Pak Tarlo, asa namonyo? Nan jadi anggota DPR tu, ayahnyo urang Batak. Nah, ya, Sembiring, ya. Iya kan? Ah, itu jadi datuak di pusako urang Minang. Tu tamasuak Pak Gus Pardi Gaus nan calon bupati kalah, wah. Iya kan? Tu datuak jo, tu Irman Gusman. Ambo tanyo, atau ado Datuak Rangkayo Basa manggaleh ameh. Ambo tanyo, bara mandabiah kabau? Kiro tigonyo, Pak. Ah, tu nan lainnyo ditambah sajo dagiang lai. Iya kan? Ah, rasonyo itu efektif. Tapi itu ndak bisa dibawa ka Baso. Ciek datuak harus sikua kabau. Kalau sarupo itu tu, datuak sakilo dagiang kecek. Ndak datuak sikua kabau tu. Akan beda adaik tu ciek-ciek nagari. Ya kan? Lain padang, lain bilalang, lain lubuak, lain ikannyo. Di kampuang awak ko bana, adaik nan disusun dek niniak mamak, kalau batantangan jo agamo, harus ditunduakan adaik tu agamo. Banyak niniak mamak ndak mangarati tu, Pak. Iko kan ndak baradaik iduik awak kan aja. Sekarang pertanyaan, kalau ado urang maningga di kampuang awak ko, manuruik agamo, ditunggu seluruh keluarganyo dari Amerika, dari Jerman, tu baru dimandian. Iyo ndak? Ah, sabagian nagari iyo tu, Pak. Tunggu anak ko sado. Kata Islam bagaimana? Segerakan. Jangan dilalaikan. Ditunggu na urang dari jauah tu, a nan ka nyo barian. Kok mandoanyo, "Allahummaghfir lahu," jo nan ka nyo baco tu. Ya kan? "Warhamhu." Ambo labiah ndak suko kini lai, mayik lah bakapan itu, lah bakocong ateh bawah, tibo anaknyo. Ambo bukak baliak, ah, tu nyo foto. Sia nan ka mancaliak foto mayik tu, tu? Ya kan? Itu ndak ada gunanya lagi. Kan apal dek awak wajah urang gaek awak tu mah. Tikonyo iduik. Tu ado foto mayik lai. Rohnya sudah pindah ke alam baka. Kalau dia baik, di tempat yang tinggi yang dimuliakan Allah. Innal abrara lafi naim. Jadi, datuak-datuak, ya kan, nan manyusun adaik di kampuang ko, salamo adaik tu ndak batantangan jo agamo, pakailah. Tapi kalau batantangan jo agamo, jan dipakai. Berang Allah ka awak. Ah, tu nyo. Kaum muslimin, para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu. Di ma-ma nagari tu ado, Pak. Di Kecamatan Baso, niniak mamak ko kalau rapek kan di balerong, Pak. Balerong sabutan capeknyo di bahaso Minang. Kalau dibaco sabananyo, balai ruang. Balai atau ruangan tampek niniak mamak basidang. Nyo bantuak rumah gadang tu. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, balai ruang ko direhab. Rapeklah niniak mamak ko di rumah sekolah, banyak nan tak datang. Bab itu, kami niniak mamak ko duduak harus baselo. Ko duduak di bangku-bangku, cek. Bara ka elenyo niniak mamak nan model itu tu. Itu inyiak ngangak namonyo tu, ndak niniak mamak lah. Baselo ko bisa ndak kapiradan kaki awak? Bisa, bajuntai ndak? Tu mangko ustad ko disuruah mangaji pakai meja jo kurisi. Jan kakinyo kapiradan. Kalau jamaah kapiradan buliah maunjua tu contohnyo. Iya kan? Buliah. Dan kapiradan tu bukan bahaso Sungai Tanang, bukan bahaso Agam. Itu bahaso Arab. Jadi urang Arab kalau lamonyo baselo ko, tu ndak turun darah ka bawah. Darah tu dam, kafir tu tertutup. Tertutup darah ka bawah. Sahinggo kaki ko ndak raso, kaki kram. Ya kan? Ba kaki kafir dam, cek. Hanyo pindah sajo urang awak ka bahaso Minang. Ba tengkak bajalan nyiak, kaki kapiradan, cek. Ha. Ya kan? Ya. Ai ko kuah. Kalau awak ka lalok malam tu minum kopi. Kecek awak ka ibu, "Bu, lai ado nan ka dikulek ko, Bu?" Ya kan? Kecek awak kan bahaso Minang kulek tu tu. Itu dari bahaso Arab. Tanyolah ustaz, bah. Akala ya'kulu. Nah. Kemudian berubah jadi kata benda, makulat. Artinya makanan kecil, makulat. Hanyo pindah urang awak ka bahaso Minang, kulek. Akhirnyo nyo pindah urang ka bahaso Indonesia, kuliner. Ya, itu dari bahasa Arab. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu. Ado juo nan nyo pindah urang ka bahaso Piaman. Hayya, kecek urang Arab. Wayoi, kecek urang Piaman. Ini bapak-bapak, ya kan? Kan hampir samo. Nah, kemudian hati-hatilah kita dengan adat iblis kalau ingin masuk surga. Sadonyo baradaik, tapi beda-beda adaiknyo. Adaik iblis tu, adaik iblis sampai nanti ari kiamat, sampai awak ka mati masiang-masiang awak, manggoda awak supayo lidah awak ndak bisa mambaco la ilaha illallah. Jadi sampai sakaratul maut, Pak. Mangko latiahlah lidah tu kini taruih mambaco kalimah tauhid tu. Akan dituntun oleh Allah nanti. Benar, benar. Di mana benarnya? "Yusabbitullahu lazina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wal akhirah." Akan ditetapkan oleh Allah perkataan orang yang beriman itu dari dunia sampai ke akhirat. Ado urang paalang-alang dangguang dulu, Pak. Nyo ndak salat, ndak ado salat, ndak ado puaso. Karajonyo kalau sanjo tu, hanyo suruah bininyo manjuangan alang-alang tu naiakan. Inyo mati mudo. Lah payah urang siak mambisiakan la ilaha illallah tu ka talingonyo, nyo baitu sajo ka mati tu. Barakali dibisiakan ndak amuahnyo. Ya kan? Jadi taruihlah baco kalimah la ilaha illallah. Iblis menggoda kita sampai kita akan mati. Karano itu adaiknyo. Keceknyo ka Allah. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Agiahlah ambo umua sampai ari kiamat, ya Allah. Abang mangko Ibilih minta umua panjang, supayo saluruah anak cucu Adam bisa disasekannyo. Jo adaiknyo, adaiknyo mambisiakan nan buruak. Kaki tangannyo sia? Syaitan. Syaitan tu duo, minal jinnati wan. Jadi kalau urang manyabuik syaitan, Bu, bisa nan dari jin, bisa nan dari urang. Ba manandoi urang nan lah jadi setan, Karajonyo manggaduah sajo dalam kampuang ko. Maasuang-asuang urang, ya kan? Maadu-adu urang, mampagunjiangan urang. Ah, itulah barubah jadi setan. Minal jinnati wan nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ya kan? Ah, jadi hati-hatilah kito dalam iduik ko. Jan jadi setan kasa. Kalau setan aluih, ha, jin. Ya kan? Nah. Kenapa iblis minta umur panjang? Ya, karena dia akan mengganggu seluruh anak cucu Adam. Ustadnyo ganggu, hajinyo ganggu. Nan paliang berhasil tu iblis, Pak. Bukan mambisiakan urang supayo ndak salat. Ndak itu dak. Ndak itu nan paliang berhasilnyo tu. Ah, tu. Memisahkan orang suami istri. Itu program iblis yang pertama. Sabalun maalang-alangi awak mambaco la ilaha illallah ka mati, urang nan bahagia rumah tangga, iblis ingin memisahkan. Hati-hatilah. Banyak terjadi kini tu, Ustaz, banyak. Nan banyak nan tagoda jo iblis tu untuk pisah berumah tanggo ko padusi. Dima Ustaz tahu, ambo diimbau dek pengadilan agamo di salah satu kota di Sumatera Barat ko. "Buya, bisa Buya lansuang khutubah Jumaik beko?" "Insyaallah," cem. Ya kan? Ah, kini sudah awak wirid di kantua pagi ko, beko ado urang ka disidang, Buya. 27 pasang. Tujuah pasangnyo nan laki-laki nan ingin manjatuahan talak, 20 padusi mintak carai. Ya kan? Ah, itu gadang ati iblis tu. Kenapa? Ketika perempuan minta carai, perkaranya bukan selingkuh, tapi masalah belanja uang. Kekurangan pitih suami, ndak bisa mamanuahi kandaknyo, hanyo minta carai. Itu bergetar aras. Kenapa engkau bergetar? Perempuan minta cerai kepada suaminya. Iya kan? Ah, laki-laki ndak buliah lo manahan kalau sampai tigo kali, Pak. Jadi kalau tigo kali bini apak minta carai, caraian sajo lah. Kagantinyo banyak. Bab itu, perbandingan padusi jo laki-laki kini lah ciek lapan. Lapan padusi, ciek laki-lakinyo. Kama dicarian lakinyo nan tujuah lai. Jadi kalian nan mudo-mudo ko, kok iyo lai ka baradaik elok. Iya kan? Suami tu mangko bisa nikah jo awak, ah, karano izin Allah. Barati Allah nan manjodohan awak. Jangan ada kata-kata menyesal. "Nyesal saya nikah dengan kamu ini." Jangan. Barati awak manyasai Allah. Jangan. Ah, itu yang pertama. Hati-hatilah anak-anakku pasangan muda ini. Memang hidup berumah tangga itu banyak cobaan. Saya pertama berumah tangga dulu kan dibawa bini dari kampuang manyangkuikan pariuak di lihia. Kalau pariuak disangkuikan di lihia, baa baju dinyo? Itam. Ambo tahan tu. Gaji 28 ribu, lah dijua-jualon 10 ribu, tingga bara lai? 18. Sampai tanggal 16 gaji tu lah habih. Ndak cukuik untuak sabulan tu. A manga lai? Barutang di lapau. Urang nan mambuek lapau ko, urang nan mambayia gaji awak. Nyo karajo lo di Semen Padang. Jadi, ndak bisa bakicuah, yo, mambayia utang tu, nyo lah nyo potong di ateh sakali. Nah, ya kan? Baranak ciek, bapak-bapak, ibu-ibu, gaji ko naiak. Ha, lah tatimbun julo-julo tadi. Baranak duo, ambo baraja jadi mubalig, lansuang viral. Di Padang tu, ndak di HP ko tu. Tiok sanjo diimbau urang mangaji. Dapek ndak amplop? Dapek, kadang-kadang gadang dari gaji tu. Disetor amplop tu, taruih pulang ngaji ka ibu, alah sabulan dibukak, dibandiang jo gaji. Ha, kadang itu. Jadi, iduik awak tu bertahap, sarupo naiak jan. Jadi, kalau kalian nyolong nikah, diuji dek Allah, balanjo ndak cukuik, saba sajolah. Ndak ado saelok saba lai, nak. Iya kan? Pernah ndak ananda mamakan dagiang ikan sisiak nan di lauik tu, Anam Baru? Lai, sampai ka Bukittinggi tu. Jauah doh jo urang. Ikan rayo ka lai tahu. A ma nan kareh dagiang ikan sisiak tu jo ikan rayo? Ma nan padek dagiang? Padek ikan sisiak. Bab itu nyo iduik di lauik, nyo ampen di ombak siang malam. Diacok taampeh-ampeh tu kareh dagiang. Ikan rayo ko sudah iduik di tabek, ndak ado ombak, a bagiah makan lo jo pelet tu. Abih tu satiok ari ya. Akhirnyo paruik se nan gadang. Dagiang amba lunak. Ha. Jadi urang kalau saba, ya kan, manarimo cobaan dari Allah, dia akan berhasil. Nah, ya kan? Ah, untuk itu, nan ka dibuek, kalau manuruik nagari awak di adaik, sia induak adaik dulu di nagari awak ko, niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang. Sawah lunto jalan ka Salak, ka Durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Bapak-bapak, generasi muda, ketua bamus, wali nagari bisa mengangkat acara yang seperti ini karena mufakat. Dalam Quran disebut itu, "Wa amruhum syura bainahum." Mereka memusyawarahkan dahulu segala urusan, baru urusan itu diadakan. Kalau ndak mupakaik, ndak jadinyo doh. Syura. Ah, dahulu urang mupakaik tu, sabalun ado gedung-gedung nan lain, di rumah ibadah. Ah, mangkonyo pindah lo bahaso Arab tu di urang awak ka bahaso Minang. Di ma mupakaik cako nyiak? Di surau. Iya kan? Nah, surau tu sabananyo syura, musyawarah. Nah, sudah tu, supayo awak masuak surugo kasadonyo, iya kan? Karajo ko manuruik alua jo patuik. Iya kan? Nah. Bu, kupiah ambo ko sia nan bali? Ambo. Iya kan? Ambo nan bali, pitih ambo nan kalua. Di ma tu? Di kadai kupiah di Simpang Canduang. Ambo punyo kupiah, kalau ambo lakek ambo di iko, a baa tu? Ha? Itu ndak manuruik alua jo patuik. Kalau dikinali Pasaman, atu nyo uji awak dorang. Ko paja ko mancari lawan macam. Iya kan? Ha. Jadi, bapak-bapak, kaum muslimin, pakaian awak se harus manuruik alua jo patuik. Adek terjadi pergeseran-pergeseran nilai, dan adat-adat itu tidak dimasakkan, memperhatikan, mempelajari, mendengarkan dari orang tua-tua, malah jadi cimooh. Akhirnyo, urang Minangkabau ko tingga ilang Minang, tingga kabaunyo. Bagalau di tangah padang. Mangko nan nyo buek ndak alua jo patuik lai doh. Nyo cek caliak urang ko, nan ma urang ko nan patuik ka dialua. Ha, nyo patuik-patuik tu, ko bisa dialua macam. Ya kan? Kalau dahulu, aia janiah sayaknyo landai, jalan rayo titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai. Paham banyak manjadi satu. Kini nyo ubah dek urang, Pak. Sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jilatang, nan cadiak manguliciak, nan bodoh mambayia utang. Ha, tu kini. Apakah permintaan iblis ini diberlakukan oleh Allah iduik sampai hari kiamat? Lansuang nyo jawek dek Allah, "Innaka minal munzarin." Ambo agiah engkau iduik sampai hari kiamat. Tambah ciek lai, ya Allah, ah tu, sehatkan ambo. Dan ambo jan sakik-sakik, ya Allah. Jan gaek-gaek. Tu ngko iblis tu basamangat manggaduah awak taruih. Nyo ndak ado parubahan diri tu. Indak gaek, indak sa. Kalau ndak picayo, Ibu, tanyolah di rumah sakik otak di Barugo ko. Dulu lai rumah sakik stroke namo, akhirnyo rumah sakik utak, rupo lah banyak urang Bukittinggi ko nan sakik utak. Rumah sakik utak namo lai. Yo. Ha. Iya kan? Atanyo di rumah sakik tu babisiak se ka perawat, kalau pai mancaliak urang sakik ka sinan, ado ndak iblis dirawat siko sakik gulo yo? Ndak ada. Yang sakit itu manusia. Jadi kita harus hati-hati. Umuanyo panjang, inyo ndak sakik, ndak baranti manggaduah awak siang malam. Iya kan? Awak ka lalok, Bu, kalau lupo bauduak, ndak dibaco Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, itu acok jo digaduah ibilih awak. Iya kan? Ado ndak ibu-ibu marasoan ndak amuah diangkek badan ko, ado raso maimpik? Nah, tu lah inyo tu. Tapi kalau dibaco ayat-ayat Allah ka lalok, ndak ado inyo tu. Sasak angok dinyo. Ambo maso mudo cako tu dulu. Yo mudo tu sudah mancilok cubadak urang, tu lalok lai. Iya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Samo-samo tu. Ha, cako tu. Jadi kalau lah banyak awak maingek Allah, dek iblis ndak talok. Tu mangko Allah manyuruah awak banyak ingek ka Baliau. Ah, kecek Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru dzikran katsira." Oi urang nan baiman, banyaklah engkau zikir, banyak-banyak, katsira, wasabbihuhu bukratan wa asila. Bertasbihlah engkau kepada-Nya waktu patang dan waktu pagi. Sambia duduak mandanga kaji ko bisa jo awak zikir mah, Bu. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Bacaan tu ringan, pi timbangnyo barek nanti. Iya kan? Ha. Ah, kecek iblis ka Allah lai, setelah umuanyo panjang lah, pueknyo sampai sinan, nyo ndak sakik-sakik, alun lai. Ah, katonyo ka Allah. Qala, "Fabima aghwaytani," karena aku sudah dicap menjadi makhluk sesat, "la aqudanna lahum siratakal mustaqim." Maka saya akan berusaha menyesatkan seluruh anak cucu Adam dari jalan yang lurus. Ustad anak cucu Adam ndak? Buya anak cucu Adam ndak? Ulama anak cucu Adam ndak? Pejabat anak cucu Adam ndak? Iyo. Akan saya sesatkan dengan cara saya. Sehingga tidak banyak mereka nanti yang bersyukur. Hanyo saketek nan basyukur tu nyo. Nan saketek itulah nan tak tagoda dek iblis. Kebanyakan tergoda. Ya kan? Ado ndak ibu-ibu mandanga pesantren gurunyo mansodomi murid? Hei, ndak usah disabuik pesantrennyo. Pi ado ndak mandanga curito tu? Alah jatuah hukumannyo kini 25 tahun. Kalau di ambo hukumannyo sudah dikarek kamaluannyo tu, ndak sekadar dihukum tu. Sabab lah kalua nanti nyo ulang lah baliak, dikarek sajo. Iya kan? Ha, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Itu hukumannyo. Iya kan? Guru maaja murid di pesantren itu karajonyo. Nah, ini begitu hebatnya iblis. Kalau laki-laki bazina jo padusi, kan badoso jo tu, ah. Tapi itu tampeknyo. Kalau urang sodomi tu, bilo ka urang anak tu? Iya kan? Ha, ini ibu-ibu, bapak-bapak, dosonyo gadang. Apa itu hebatnyo iblis. Ustad, buya, jan bangga na awak jadi ustad, jadi buya. Bisa buluih dek iblis. Iya kan? Sarupo kami diundang mangaji ko lah. Ya kan? Buya mangaji ka Sungai Tanang, agi cek ambo, bara amplop ambo diisi. Ya kan? Kalau ndak 50 juta, ndak bisa doh, ambo ustad viral. Ah, itulah tagoda ustad dek iblis. Buya, iko Buya kami undang mangaji kini ko ka Ujuang Batu, Riau. Bara untuak Buya ka kami agiah tu? Kami ndak ado itu tu, agak salah. Manusia ko kan maagak. Kan tantu dinyo Sungai Tanang jo Padang bara jaraknyo. Tabiang jo Padang bara jaraknyo. Padang jo Riau bara jaraknyo. Padang jo Sydney. Ambo raso kalau ambo mintak honor sagadang nan diagiah urang Australia tu, ndak ka ado urang maundang ngaji ko doh lai. Lai bisa maagiah ambo honor sagadang diagiah urang di Australia? Ini bapak-bapak. Jadi manusia ko ndak paralu diagakan dek awak. Tapi kadang-kadang ado lo manusia ko nan ndak baagak-agak. Ya kan? Ini bapak-bapak. Tu, ndak baagak-agak. Ya kan? Nah, ini. Jadi iblis itu sia se nyo goda. Pangurus musajik nyo goda juo, iyo ndak maurus musajiknyo doh, manguruihan musajik. Pitih masyarakat tu, pitih umat tu untuak umat. Contohnyo Jogokariyan. Ya kan? Tu ado lo kini musajik Nurul Huda di Padang Panjang, lah maniru-niru itu. Jadi pitih sadakah umat tu untuak, kalau lah rancak pambangunan ko, ya kan? Baa umat ko sejahtera. Sajik di Padang Panjang tu kok mambuek kopi susu, mambuek teh manih, mambuek kopi itam ado. Ya kan, jamaah nan singgah malam sinan ndak ado pitih si hotel, disadioan tampek lalok. Diagiah makan pagi. Ah, itu. Jadi, apak-apak nan bendahara di musajik, di musala ko, kalau mambukak kotak infak tu, basamo-samo. Jan awak sorang sajo. Iya kan? Beko nyo bisiakan dek iblis kutiko mancaliak pitih di dalam ko, nan sirah-sirah tu suruah sajo ka dalam saku ang, cek. Ang 3 tahun ko nyo tuka lo urang lai. Bisuak urang lain lo pangurus ni, cek. Nah. Jolongnyo ndak ado rencana untuak itu doh. Tapi nyo bisiakan dek iblis kutiko pitih tu nampak. Mato awak ko kan samo sakonyo, itam enceknyo. Tapi kalau mancaliak pitih iman kurang, nyo ijau. Iya kan? Barubahnyo jadi ijau. Iya kan? Ah, begitu hebatnya iblis, agar kita tersesat. Kalau pitih musajik ko dicilok pangurus, Pak, kama ka Apak bayia tadi? Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Ha. Kama ka Apak bayia nanti? Kan? Bialah mancilok pitih pribadi urang daripado sadakah urang di musajik dicilok. Tampek mambayianyo kama nanti? Dibayia juo pulo. Iya kan? Ha, jadi nan awak sifatnyo bendahara, organisasi, sagalo macam, hati-hatilah mamacik pitih ko. Banyak urang tergoda jo pitih. Itu hebatnyo iblis. Dari ma engkau mandatangi manusia tu untuak engkau gaduah? Nyo tanyo dek Allah ka iblis tu. Ah, kato iblis, "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim." Saya akan datang dari hadapan mereka. Dari muka maksudnya, dari depan, dari adokan kecek urang maso. Ka adokan ko lah ang duduak, ah, tu ka muko namo tu mah. Ka adokan. Di siko bah adokannyo. Ha. Jadi dari depan pertama. Dari depan itu apa? Dunia. Ambo samaso ketek dulu, Bu, nan ado di lapau urang kayo tu radio listrik namonyo. Kutiko ambo ketek tu, Malaysia sadang konfrontasi jo Indonesia. Ati-ati nak maiduikan warta berita dari Malaysia ko. Nyo mancacek Pak Soekarno se. Tuanku Abdurrahman tu, Soekarno Sontoloyo, cek. Parang di Malaysia lu tu, parang anu mah tu. Parang muluik. Iya kan? Ndak lamo sudah tu, tadanga urang basaluang di radio di tangah sawah sadang urang mairiak. Bantuak labah inggok urang pai ka sinan. Dari ma kawek no du, dari ma kawek no du. Ado se radio di tangah sawah. Hari baa jo hari Satu dulu urang kan basaluang di siaran Bukittinggi. Ternyata bisa pula radio ko iduikan jo aki. Mangko banamolah kutiko tu radio aki. Ha, ini, Pak. Ha. Iya kan? Ah, lah mambali selo urang. Sajak dahulu urang awak ko, Pak, ingin mambali tu, abialah barutang. Tu mangko jalan ko macet, Pak. Oto-oto kredit tu namonyo. Panuah jalan ni. Kredit tu kan murah. Dibawa kartu keluarga, dibawa kartu penduduk, DP 10 juta. Alah, tabawa itu pulang, oto pulang. Jadi, keindahan-keindahan dunia tu dalam 3 bulan, 4 bulan batuka, Pak. Manusia ingin mengejar itu. Biaya ndak ado. Dibueklah caro-caro lain, penipuan, dan segala macam. Ah, itulah hebatnyo iblis, nyo hiasi di dunia ko dari depan. Jadi, kalau ingin mambali nan baru-baru taruih, itu dunia dihiasi oleh iblis dari depan. Akhirnyo awak taniayo dinyo mangaja, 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 mangaja. Labiah-labiah kalau pancarian awak indak sasuai jo usaho awak. Bacurito ambo ciek lai buliah. Ado tukang panjek karambia, kalau taambiak dinyo karambia 10, ciek dinyo baru. Taambiak 20, duo, taambiak 100, ah, 10. Iya kan? Nyo sadang manjek mah. Kalau dapek karambia 100, ko dapek den 10, den jua karambia 10, ko den bali induak ayam. Induak ayam ko banyak batalua, baranak, den balian ka kambiang. Kambiang ko baranak-baranak, den balian ka kabau. Kabau ko den tukaan jo kudo. Kudo ko maha haragonyo. Lah tajua lo kudo banyak ko, den bali Toyota Innova. Hanyo sadang mamuta tampuak karambia tampek nan tinggi tu, lah tabayang dinyo Innova nyo bao dek karambia tu jatuah. Patah pinggang tu tibo doh. Artinyo kalau panjang angan, nah, angan ingin memiliki, bisikan iblis. Tapi kalau pegawai bisa aja lah. Ya kan? Jaleh gajinyo tu diterimo tu. Ambo jadi pegawai dulu jo Pak Bas ko di Naruang, ndak ado padi kami ampo doh. Asa tanggal 29, kalau tanggal 30, tanggal 29 kami lah gajian tu. Jadi di BUMN ko karajo dulu baru gajian. Kalau pegawai negeri gajian dulu baru karajo. Tabaliak. Pegawai negeri kan tanggal 1 gajian. Ha. Karajo, gajian dulu baru karajo. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah yang terhormat. Kemudian, dari ma engkau datang lai? Wa min khalfihim, dari belakang. Jadi nyo dorong-dorong awak dek iblis tu. Taruihlah ambiak kredit tu, cek. Pabilo jo lai, cek. Biko lapeh lo ka nan lain, cek. Atau dari belakang tu. Sudah tu dari diri awak duo. Atau wa an aimanihim, dari kanan. Dari kanan tu apo? Namonyo nafsu. Baa nafsu tu? Pantang karandahan. Wa an syama'ilihim, dari kiri. Apa itu? Hawa. Pantang kalintasan. Dunia indah dipandang, setan mendorong di balakang, hawa bapantang kalintasan, nafsu bapantang karandahan. Ndak ado lai. Halal sasadonyo. Ndak ado nan haram. Itu sudah berhasil iblis. Jadi, dari ma nan tak ado iblis tu? Bisa manggaduah awak? Dari ateh jo dari bawah. Atau mangko disuruah awak sujuik, mangko disuruah awak mandoa manampuang. Sujuik tu paliang rancak, karano dirandahan kaniang dari tumik ka Allah. Sujuik ukualah kaniang jo tumik, ma nan tinggi? Tinggi tumik kutiko sujuik dari kaniang. Begitu kita menyembah Allah. Nah, kalau ado problem tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan, kita mohon kepada Allah, manampuang, mancaliak ka, "Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb." Ya kan? Jadi dari muko, dari balakang, dari suok, dari kida, itu ado godoan iblis. Dari ateh, dari bawah, ndak talok dinyo. Kalau urang amuah berkomunikasi dengan Allah. Ya kan? Para jamaah, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin. Ibu-ibu salamo ko mandanga Adam nafsu atau Hawa nafsu? Nah, ambo salamo iduik ndak ado dalam Quran basobok Adam nafsu. Nan ado? Ha, jadi nan acok tagoda ko induak-induak. Da, pabilo jo dek awak ka dibali oto lai da, tukalah nan usang ko jo nan baru. Jadi induak-induak nan tinggi nafsunyo ko, nafsu memiliki ko, tu mangko hawa nafsu. Bu, ma nan dahulu Nabi Adam makan buah khuldi jo Siti Hawa? Jawab jujur. Hawa dulu. Sabab hawa nafsu. Nabi Adam tu makan buah khuldi, Pak, dek ibo jo bini lai. Nyo lah manangih, padusi ko kalau lah salah kan aia mato ko nan jadi sanjato dinyo. Jadi padusi ko banyak aia mato buayo ko. Iya kan? Pura-pura rusuah. Baa mangko tasabuik na aia mato buayo tu, Ustaz? Buayo tu ndak ado manangih doh. Baa mangko baraia matonyo? Nyo kuliknyo taba. Nyo baranang tu kan bapaluah tu. Dek kuliknyo taba, ndak bisa paluah tu kalua ka kulik. Mangko kaluanyo ka ma? Jadi kok nampak di ibu buayo manangih, jan mandakek, nyo tangkok ibu. Nyo aia mato buayo tu. Iya kan? Dek ibu, dek buayo ko mah manangih sajo, aja lai. Masuak ibu sabanta ka dalam paruik tu. Ha, jadi induak-induak manangih ko hati-hati, Pak. Lai tadanga, Pak, tu? Ado nan aia mato buayo tu. Ah, kecek Siti Hawa, kan lah tangga pakaian sarugo, tu lah badarah, haid. Baa kecek Nabi Adam? Iyo, Dadam. Yo. Lah sasek ambo. Ambo kalua juo, ambo mada. Jadi lah tamakan dek ambo buah tu. Ambo tausia ka dunia. Lai sampai ati Dadam ambo sorang sinan. Ah, mancaliak istri manangih ko nan ka gantinyo alun ado. Kalau kini banyak parangai Siti Hawa ko, Pak, tinggaan sajolah. Ya kan? Banyak ka gantinyo nan lain. Ya kan? Ha. Dulu tu sia ka gantinyo, ciek tu padusinyo. Nyo makan lo lah dek Nabi Adam buah khuldi ko. Tapi dek inyo nabi, tu imannyo kuaik. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Aresek lah lihia suami ibu di rumah beko. Ado bangkak siko tu mah. Atu nan jakun. Akibatnyo laki-laki bajakun ko. Ha, ibu-ibu harus hati-hati marawatnyo. Ya kan? Ha. Kok ka batanak, ibu tanyo dulu. Ah, samba nan ka lamak dek suami. Nan ka lamak tu ndak maha doh. Ndak nan maha doh. Kalau di Baso ari Sinayan, ado urang manjua tulang barawik, sudah babaka tu nyo rawik. Ah, disiram jo aia nasi, Diagiah bawang banyak-banyak, diagiah lado. Itu paliang-paliang 5.000 ongkosnyo, 2.500. Tu diuwok Japan, tu diatua macam sapek jo lidi, dipanggang. Ya Allah. Ya, ya. Rasonyo lamak. Kan ndak maha tu lah. Ah, tanyoan dulu, sia suami awak, tanyoan, ah, samba nan ka lamak dah. Kalau ado nan salah, apo nan ambo sampaian, Bapak Ibu, kurang rasanya terisi apa yang direncanakan tadi, saya mohon maaf ke Pak Panitia, ke Bapak Wali Nagari, Bapak Ketua Bamus, Bapak Wali Jorong, ketua-ketua pemuda, anak-anak mudo kami, ibu-ibu, bundo kanduang, maafkan ambo deh. Sabab ado wirid jauah ka ambo turuik. Di ma tu, Ustaz? Di Japang. Atu urang Minang ka maundang ka sinan. Kini ambo lah mulai baraja bahaso Japang ko. Kalau nyo tanyo ambo di urang imigrasi tu, ang urang ma je? Watashi wa Indonesian desu. Ambo urang Indonesia je. Tu nyo tanyo jo bahaso Inggris lai. Namo ambo, dijawek jo bahaso Inggris saparo, jo bahaso Japang saparo. What's your name? Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick. Nah, ya kan? Jadi doanyo ambo sehat ni. Mudah-mudahan sampai jo gaek ko ka Japang. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.